E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Uf. O vevi chê di lâ a cjatâ Desirée. Invezit ploie a selis vuê. Vêso viodût, fruts? Po ben, o speri di rivâ a lâli di jê doman. Ce, Vigji? Ce biele idee che tu âs vude! Sì! In chest dopomisdì che o si pues saltâ fûr tal zardin, o lâ a cjatâ une amie, o podaressin fâ ducj i sienziâts. Nus coventin un cjamesot blanc e un pâr di ocjâi particolârs. Imparìn alc di gnûf, cumò o tachìn cuntun naranç e un vâs di aghe. O podês doprâ ancje une bacinele di aghe, ma jo o dopri chest trasparent, parcè che cussì o podês viodi il risultât. Scomencìn. Metìn cheste pome dentri dal vâs. Come che o viodês, il naranç al sta sù, ma gjavìn cumò la scusse e viodarês ce che al sucêt. Cumò metêt il naranç cence scusse dentri dal vâs plen di aghe. Wow! Vêso viodût? Cumò il naranç cence scusse nol sta plui sù. Chest al sucêt parcè che la scusse e à piçui pontuts plens di aiar che a fasin di gjachet di salvament. Ma o vês di savê che la sô scusse e je ancje impermeabile. Par chestis dôs resons, il naranç cu la scusse nol va sot. Chest al è pevar. Cheste e je une scjate di plastiche cuntun tapon. Po dopo nus coventarà une cuvierte o un maion di lane. Metêt il pevar dentri de scjate di plastiche e siarait ben il tapon. Po dopo cjolêt la cuvierte o il maion di lane e sfreolaitlu parsore dal tapon par un minût. Vie! Cjalait ce grignei saltarins! Cheste si clame eletricitât statiche, o ben la cjarie eletriche che si cjate parsore di un ogjet subite dopo jessi stât sfreolât, come che o vin apene fat ta chest esperiment. Nus coventi une butilie plene di aghe fin tal ôr e un sfuei di cjarte assorbente. Metêt cumò il sfuei di cjarte ator ator dal ôr de butilie. Cussì. E cumò al rive il biel. Zirait la butilie e, ancje se nol è il tapon, la aghe no ven fûr. Chest al sucêt par vie de pression atmosferiche. La pression atmosferiche e je la fuarce che al à l'aiar ator ator di nô, viers l'alt, viers il bas. E propit par chest motîf la aghe no ven fûr. Vigji, ti sêstu divertît? Oh, ancje jo. Mi plasone fâ esperiments, cognossi i procediments e viodi alc che no savevi. Ma soredut mi plasone imparâ peraulis sientifichis che no jeri usade a doprâ. Fruts, sêso pronts par zuiâ insiemi? Benon. Fasìn un zûc. Sêso bons di cjatâ in 5 seconts l'uniche sienziade diferente tra chestis? Sì? Provìn! Le veviso cjatade? Vele ca che e je! Brâfs! E cumò, sêso bogns di contâ trops contignidôrs che in cheste imagjin a àn dentri un licuit narançon e zâl? Sêso pronts? Vie! I contignidôrs cul licuit narançon e zâl a son trê. E chei cul licuit celest e blu? Trops sono? Chei cul licuit celest a son cinc. I ultins contignidôrs di contâ a son chei cul licuit vert. Brâfs! Di contignidôrs cul licuit vert a 'nd è dome un. Ju veviso cjatâts ducj? Bravonons! Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. I doi cjalçumits. A jerin une volte doi cjalçumits, ven a stâi doi omenuts che a levin di paîs in paîs a comedâ ombrenis e a stagnâ citis di ram. Un al jere bon e chel altri al jere trist. Chel bon al diseve simpri: «La providence dal Signôr e je grande», e a chel altri i dave un grum di fastidi. Une buinore a rivarin sul puint dal Tiliment e chel trist al disè: «Cjale chi ce raze di puint! Al è sigûr plui grant che no la providence divine.» «No sta dî fufignis, la providence divine e je plui grande di dut», al rispuindè chel altri. «Po ben, alore fasìn une scomesse», al sugjerì chel trist. «Se chel puint ca al è plui grant de providence divine, jo ti svuarbi e po ti puarti vie ancje dute la tô robe.» «Ma sì, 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 scomet pûr ce che tu vuelis», al taià curt chel bon. Cuant che a forin tal mieç dal puint, si cjatarin denant un tâl che a viodilu al someave propit un diaulin. E i domandarin: Paron, isal plui grant il puint o la providence divine? Ben, al è plui grant il puint, ce discors, al rispuindè chel. E duncje il cjalçumit trist al svorbà chel bon e i puartà vie dut ce che al veve, lassantlu bessôl e vuarp. Chest puar om cumò al veve di lâ indenant a palpons e, passât il puint, al rivà te campagne. O cjatarai cualchi anime buine, la providence divine e je grande, al diseve, cence pierdi mai la fede. Lant indenant, al trussà suntun arbul grandonon e cul tocjâlu si inacuarzè che i ramaçs a jerin bas e duncje si rimpinà sù cun chê di passâ li la gnot. Ma intant che al durmive, al sintì dut un vosarili. Sot dal arbul a jerin rivadis lis striis pe lôr cunvigne de joibe. Il cjalçumit si platà ben ben daûr des fueis, intant che la strie plui vecje e diseve: Ben, us al scuen contâ, le ai fate pardabon gruesse. Disinus, ce âstu combinât chest colp? I rispuinderin chês altris. O ai striât la fie dal cont, disè chê. E ur spiegà che par rompi l'incjantesim si veve di cjatâ la cuvierte che e jere platade sot dal ultin scjalin de cantine dal cont, copâ il madrac che al jere dentri e cu la sô piel fâ un pâr di scarpis pe fantate. Po bisugnave che la cuvierte e fos metude su pe schene di un cjaval blanc e che chest al varès vût di cori tant fintremai a imbombâle. Tal ultin, la fie dal cont e varès vût di jessi fate sù te cuvierte. Tu le âs fate propit biele, a diserin lis striis. In chel, des gotis di sanc a colarin sui lôr vistîts. Ben po, ce gotial? E disè une di lôr. La plui vecje e rispuindè che chê e jere la gnot di San Zuan e che ogni 100 agns al gotave jù sanc dal cîl. Ancje i vuarps a saressin tornâts a viodi se si fossin lavâts i voi cu la rosade prin che al fos jevât il soreli. Il cjalçumit al scoltave cidin cidin e lis striis, dopo finide la cunvigne, cu la promesse di no pandi il truc, si sfantarin vie pal cîl. Il puar om al dismontà jù dal arbul e al lè di buride a lavâsi la muse come che e veve dite la strie. E, oh, i voi a tornarin tal lôr puest. Ah, o savevi jo che la providence divine e je grande, al disè. Content come une Pasche, si invià viers il cjistiel dal cont par salvâ chê biade frute dal mateç des striis. Rivât al puest, al spiegà par fîl e par pont in ce maniere che si veve di fâ par rompi il strieç. E cussì la fie dal cont e fo salvade. I doi si maridarin e il cjalçumit al deventà tant siôr che mai. Une dì a jerin ator in caroce e pe strade a cjatarin il cjalçumit trist che cuant che ju viodè al restà di clap e al domandà: Ma cemût âstu fat? Tu jeris vuarp e cence nuie. Chel altri alore i contà dute la storie, vint iniment ancje la cunvigne des striis. Orpo, orpo, o voi ben ancje jo, al rispuindè chel trist. Al spesseà, al rivà li dal arbul e si rimpinà sù. Nol passà masse timp che a rivarin ancje lis striis. La lôr regjine e jere plui nere dal diaul e e berlà: Cui aial pandût la formule dal incjantesim? Lis striis a zurarin che nissune di lôr e veve colpe. E alore al à di jessi stât cualchidun su pal arbul, disè une, e salacor al è ancjemò li. Il cjalçumit al provà a platâsi, ma lis striis lu olmarin dal moment. Si trasformarin dutis in gjatis neris e a montarin sù di corse pal arbul, lu cjaparin e lu sgrifarin di cjâf a pîts. Chel alore al scjampà vie plui svelt di une saete e nissun al à savût plui nuie di lui. Buinore a la matine, veju il gjal e la gjaline. Mandi! Saludaitle ben cun me, la simiute colôr cafè. Mandi! Oh, ma al salût nus mancje une. Sigûr, la vacje brune, mandi! Paveis, moscjis, furmiis, caiuts. Ce biel amîs al è il ream dai fruts. Care ame frutis, là che tu si pues fâ ogni nestre fantasie e je za realtât. Il ream dai fruts nol è dome une citât, ma un puest dulà che e regne la felicitât. Stait atents che Barbe Pieri al à un auto cence un veri. Bartolito nus salude cu la vacje brune pe varon. La famee e va tal prât, là che l'elefant al bale. Po al ordene un gjelât, cjocolate, criscule e limon. Tal ream dai frutins, là che dut si pues fâ, ogni vuestre fantasie e je za realtât. Il ream dai frutins nol è dome une citât, ma un mont dulà che e regne la felicitât. Vela ocje te lagune, al cjante il gjal a la sô lune. La surîs e bale e salte, intant che il ragn al cole jù par là. Ve l'ursut in discoteche e il so amì li che lu spiete. Lis simiutis a rivin dutis par un bughi-vughi di balâ. Tal ream dai frutins, là che dut si pues fâ, ogni biele fantasie e je za realtât. Il ream dai frutins nol è dome une citât, ma un mont dulà che e regne la felicitât. Il puest dai frutins, il puest dai frutins, il mont dai frutins, il mont dai frutins. Vigji, sâstu che tu paris bon cui ocjâi di sienziât? Ben, sì, lu sai che a ti ti plâs fâ esperiments. Lu viôt parcè che o cjati ator cetancj ogjets par cjase o robis che ti coventin par fâju. Sì, sì. Par me invezit tu, tu sês dome un tic disordenât. Cui sa ce che al podarès sucedi se o ves di sfreolâ la scjate di plastiche sul to pêl? Ma no, mo Vigjut, no sta preocupâti, al jere dome un scherç. Maman, fruts! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs